Wel, mae genna i ddau destun i chi bore yma. Fel arfer, mae pregethwr yn rhoi un adnod yn destun, ond mae genna i ddwy adnod. Yr adnod gyntaf di cyntaf Ioan pennod 4 ac adnod 16. A dych chi gyd yn gwybod i, Duw cariad yw. Dyna oedd yr adnod gyntaf ddysges i pan o'n i'n blentyn. Ac pan o'n i yn blentyn ac yn hyd yn gymharol ddiweddar, oedd hi'n arfer gan y plant i ddod ymlaen i ddeud adnod bob dydd Sul. Ac oedd pob un plentyn dwi'n gofio yn dweud yr adnod yna fel i adnod gyntaf nhw. Duw cariad yw, neu fel mae'n deud yn Bible.net, cariad ydy Duw. Hynny ydy, cariad ydy hanfod natur Duw ei hun. A mae'n bwysig yn bod ni'n cofio hynny. Yr ail adnod ydy Colosied pennod 1 ac adnod 15. A mae'r adnod yna'n sôn am y Meseia ac yn ei ddisgrifio fo fel yma. Mae o'n dangos yn union sydyn ydy Duw, y Duw anweledig. Mae o'n dangos yn union sydyn ydy y Duw anweledig. Iesu Grist oedd y gair ar y dechrau cyntaf. Y gair ddoth yn berson o gig a gwaed. Duw oedd o. Ddath o'n berson i fyw yn plith ni. Dyma chi Iesu, dyma'r Meseia. Duw ei hun wedi dod i'n byd ni i chwilio amdano ni. I ddod â ni yn ôl i berthynas efo fo'i hun. Pan o'n i'n yn 60, yn teenager, ddaru'r Beatles ddod ar gân allan All You Need Is Love. 1967, a dwi'n cofio'r gân yn dod allan, mae gennau ofn. 1967, All You Need Is Love. Roedd i fod yn gân oedd yn dod â gwledydd y byd i gyd at ei gilydd. Ac yn dweud, ar ddiwedd pob pennill, it's easy. It's easy. Ond dweudwch chi, o'n un broblem efo'r gân yna. A'r broblem oedd bod i ddim yn rhoi lle i Dduw o gwbl. Oedd ddim yn sôn am Dduw. A dydy o ddim yn easy heb Dduw. Mi roedd nhw'n iawn ar un ystyr, ond heb Dduw, dydy o ddim gwirionedd yn golygu dim byd. Mae y Beibl yn dangos i ni fod cariad yn rhywbeth den ni gyd i angen. Ond beth di ystyr cariad? Dyna di'r cwestiwn. Beth ydy cariad? Den ni di mynd i ddefnyddio y gair mor llac yn dydden. Chi'n gwybod, den ni'n defnyddio fo mewn gwahanol ffyrdd. Den ni'n defnyddio'r gair, wel, i ddeud y gwir, dwi'n meddwl bod y gair cariad yn dechrau diflannu o'r iaith Gymraeg. Oherwydd, be dwi'n clywed pobl ifanc yng Nghaerdydd yn dweud ydy lyfio. Chi'n gwybod, dwi'n lyfio hufen ia. A dwi'n dweud, dwi'n ei lyfio hefyd. Ond mae rhaid i mi gyfaddedd ar y Duw yn argyhoeddi fi bod fi'n bod chydig bach yn ddrwg yn deud y math yna o beth. Oherwydd, chi'n gwybod, pan ydych chi'n meddwl am air fel hoffi, be oeddwn i'n dweud yn Nyffryn Clwyd, oedd licio. Chi'n gwybod, dwi'n licio hufen ia hefyd. Felly, llai'n deud dim byd yn erbyn y bobl ifanc. Ond den ni di mynd i ddefnyddio'r gair yn llac. A mae caru yn gallu golygu gwahanol bethau. Mae'n gallu golygu hoffi rhywbeth. Mae o'n cael ei ddefnyddio am berthynas pobl hefo'i teulu. Mae o'n cael ei ddefnyddio am gariadon a'i perthynas nhw efo'i gilydd. A mae o hyd yn oed yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio y weithred rywiol rhwng gŵr a gwraig. Make love, ynde? Ddeud y gwir, mi nes i Google search ar make love. A wyddwch chi beth ar ei ddod i fyny? You can't go in here, adult content. Make love, not war. Dyna oedd y slogan. Dyna oedd y slogan yn y 60au. Ond mantes yr iaith Roeg, yr iaith gafodd y Testament Newydd i sgwennu yn ddiwreiddiol, oedd fod ne sawl gair gwahanol am gariad. Deu gwir, mae yna 3 gair yn cael ei ddefnyddio yn y Testament Newydd. Storged 1, mae hwnna'n sôn am gariad teuluol. Philia, sydd yn golygu cyfeillgarwch. Ac agape,
sef cariad hunan a bersol, cariad diamod. Mae yna air arall yn yr iaith Roeg, dydy o ddim yn y Testament Newydd, y gair eros, sydd wedi rhoi erotic i ni, sôn am gariad rhywiol, ynde. A dydy'r Beibl ddim yn condemnio hwnnw. Os ydych chi'n credu fi, ewch i'r Hen Testament a darllen Caniad Solomon. Cariad hunan a berthol, yr agape ydy'r gair sydd yn cael ei ddefnyddio yn yn hadnod ni heddiw. Agape ydy Duw. Agape. Y Duw yma sydd wedi dod ac offrymu hun. Dyma sut nath Duw ddangos i gariad, dangos i agape ato ni. Anfonodd ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael bywyd trwyddo fo. Hynny ydy, danfon Iesu Grist i chwilio amdano ni. Heb Dduw yn y canol, ddown ni byth o hyd i gariad go iawn. Dim ond yn Iesu Grist mae dod o hyd i ystyr gwir gariad. Oherwydd mae Iesu Grist yn ymgorfforiad o'r cariad yna. Os ydy Duw yn gariad, ac os ydy Iesu Grist, y gair oedd yn Dduw wedi dod yn berson o gig a gwaed yn ymplith ni, mae Iesu Grist yn ymgorfforiad. Hynny ydy, sdim rhaid chi edrych ddim pellach na Iesu Grist os ydych chi eisiau deall beth ydy cariad. Dwi eisiau gwneud 3 pwynt. Peth cyntaf ydy, mae Iesu Grist ydy y Mesia. Y Mesia ydy'r brenin da. Dyna'r pwynt cyntaf dwi eisiau gwneud. Mae y gair Mesia yn golygu rhywun wedi eneinio. Pan oedd brenin pan oedd rhywun yn cael ei wneud yn frenin yn yr Hen Testament, oedd o'n ddim yn cael ei goroni, oedd o'n cael ei eneinio, oedd nhw'n tywallt olew ar ei ben o, a mae hwnna'n ddarlun hyfryd o beth sydd yn gallu digwydd i ni pan dyn ni'n derbyn yr Ysbryd Glân. Mae'r Ysbryd Glân yn cael ei dywallt fel olew ar ein pennau ni. Ond dyna beth ydy ystyr Mesia. A'r gair Groeg sydd yn cael ei ddefnyddio ydy Christos. Dyna ydy'r Crist. Nid isnamo ydy Crist, ond i deitlo, ystyr beth oedd Iesu Grist fel brenin. I deitlo un wedi eneinio fod i'r brenin. A pan ddechreuodd Iesu Grist i weinidogaeth, mi ddudodd o hyn, trowch gefn ar bechod, achos mae'r unefol wedi dod i deyrnasu. Yn yr hen gyfeithiad, edifarhewch, mae teyrnas nefoedd wedi dod. Dyna sydd yn Efengil Mathew. Yn Efengil Luc, mae gennych chi teyrnas Dduw, a mae pobl yn gofyn pam y gwahaniaeth. Wel, yr unig reswm ydy, oedd Mathew wedi sgwennu at ei ddewon, a doedd ei ddewon ddim yn licio deud enw Dduw. Ac un o'r ffyrdd oedden nhw'n osgoi dweud enw Dduw am ei fod o mor sanctaidd, oedd defnyddio'r gair nefoedd yn lle. Teyrnas nefoedd, teyrnas yr unefol. Trowch gefn ar bechod. A mi roedd Iesu Grist yn dod i'n byd ni yn golygu fod o wedi dod i hawlio Iosef. I hawlio, mae o wedi dod i'r byd, i hawlio i le fel y brenin. Ac mi roedd Cristnogion cynnar yn cyffesu Iesu Grist fel arglwydd. Iesu ydy'r arglwydd oedd y gyffes gyntaf. A wyddwch chi, dyn ni'n sôn am hynny, ond mae'n bwysig i ni ddeall bod o'n fwy na datganiad bod Iesu Grist wedi dod fel brenin. Yn y cyfnod yna, mi roedd slogan gan yr Rhufeiniaid, a'r slogan oedd, Cesar ydy'r arglwydd. Cesar ydy'r arglwydd. Ac felly llwch chi ddychmygu bod y syniad bod Iesu yn arglwydd yn fygythiad ar ryw ystyr i'r Rhufeiniaid. Oedd darnau arian yr Rhufeiniaid yn deud bod Cesar yn ddwyfol. Mi roedd o'n cael ei alw yn fab Duw. Cesar Augustus, pan gafodd o'i eni, mi gafodd o'i gyhoeddi yn achubwr, a mae rhain i gyd yn enwau sydd yn cael ei defnyddio i ddisgrifio Iesu Grist. Cesar Augustus, medden nhw, oedd yr un oedd yn mynd i ddod a sefydlu heddwch drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Y Pax Romana. Pax yn golygu peace, heddwch. Heddwch Rhufain. Ac dim ond wrth ymostwng iddo fo,
dim ond wrth addoli Cesar, dim ond wrth dalu trethu i Cesar oeddech chi'n gallu cael llonydd. Dyna oedd ffordd yr ymerodraeth Rufeinig rheoli pob peth. Ond oedd Iesu Grist y brenin wedi dod i gynnig ffordd wahanol. Be oedd o'n i gynnig oedd rhyddid i bobl. Nid i caethiwo nhw, ond cynnig rhyddid iddyn nhw. Grym oedd ffordd Rhufain o deyrnasu. Cariad ydy ffordd y Mesia. Mewn byd lle roedd grym yn teyrnasu felly, ddaru'r chwyldro go iawn ddod yn Iesu Grist. A pan ydych chi'n meddwl am y peth, mae hanes wedi cael ei rannu yn cyn Crist ac oed Crist. Nid cyn Rhufain ac oed Rhufain. Iesu Grist oedd yr un ddoth â chwyldro go iawn. A dwi wrth y modd os gael jyst darllen chydig adnodau i chi o Effesied y drydedd benod, adnod 17 ymlaen. Dyn ni'n darllen fel yma, dwi'n gweddio y bydd y Mesia ei hun yn gwneud ei gartref yn eich calonnau chi. Gwneud ei gartref yn eich calonnau chi wrth i chi ymddiried ynddo fo. Dwi am i'w gariad o fod wrth wraidd popeth dych chi'n ei wneud. Dyna'r sylfaen i adeiladu arni. Dwi am i chi a phobl ddiw i gyd ddeall mor aruthrol fawr ydy cariad y Mesia. Mae o'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw sy'n llawer rhy fawr i'w brofi yn llawn. Mwyn i chi, gwrandwch, mwyn i chi gael eich llenwi a'r cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer chi. Y Mesia di'r brenin da, gwahanol i ymerodraeth Rhufain. Yr ail bwynt ydy mae'r Mesia di'r brenin gafodd ei groesoelio. Mae'n lawer o Gristnogion a phobl eraill, falle rhywun yma, gwisgo croes fel mwclis neu fel Cadwyn am ei gyddfen does. Neu'n gwisgo fel clust lysau, chi'n gwybod? Dwi'n tynnu coes y mab, mae o yn gwisgo clustlws efo croes. Dydy o'm yn deud bod o'n credu ar hyn o bryd. O aesthetic. Dyna pan mae o'n i wisgo fo. Ond, chi'n bod, mae beth od yn dydy un o'r ffyrdd mwyaf creulon gafodd i ddyfisio rioed i ddienyddio pobl oedd y groes. Mae o'r fath a rhoid chi'n bod, giletin i hongian am eich gwddw, neu grocbren neu rhywbeth felly. Pam mae'r groes ydi dod yn logo y ffydd Gristnogol? Wel, yn syml am fod y groes yn dangos cariad Duw i ni. Oherwydd bod Cristnogion yn credu mae dyma lle mae cariad Duw i weld. Mae Duw wedi caru'r byd gymaint nes iddo roi unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu yno beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd rhagwyddol. Chi'n bod ar Iesu Grist dim dod i wneud ni'n grefyddol. Nid dyna oedd pwrpas Iesu Grist yn dod i'n byd. Dar Iesu Grist ddod i olchi traed pobl, i achau pobl, i wasanaethu pobl, i aberthu hun dros pobl. Oedd o'n dod at bobl oedd ddim yn grefyddol, y pysgotwyr, y plant, y gwahangleifion, y casglwyr trethu, y milwyr, hynny ydi milwyr y gelyn, Piteinied, pobl oedd ar y tu allan. Dyna oedd y bobl oedd Iesu Grist, oedd Duw wedi dod i'r byd yn Iesu Grist i'w hachub nhw. A mae'n ddiddorol, dydy, mae'r sefydliad crefyddol oedd fwyaf gwrthwynebus i Iesu Grist. Pam? Oherwydd, dych chi'n gwybod be mae crefydd yn ei wneud? Mae crefydd yn deud, dyma dwi'n ei wneud i ddangos yn hyn i ti, mor gret ydw i, a mor sanctaidd ydw i. Ond mae Cristnogaeth, yn wahanol, mae Cristnogaeth yn deud, arglwydd sgynnau'n byd, mae'n nwylo fi'n wag. Ti ydy'r un sydd wedi gwneud y cwbl. Ac mi roedd Iesu Grist wrth fynd i'r groes oedd o'n gwybod yn union beth oedd o'i flaen o. Fo oedd yr oen oedd Ioan Fedyddiwr di sôn amdano fo. Yr oen oedd wedi dod i aberthu hun dros bechodau
y byd. Dros eich pechod chi a dros ym mhechod i. Roedd Iesu wedi dod i gymryd yn drygioni ni, a'n hunanoldeb ni, a'n poen ni arno fo'i hun. A mae o'n gwahodd ni. Felly, chi'n gwybod, nid trasiedi oedd yr aberth ar y groes, ond y weithred fwyaf o gariad a'n hunanol oedd oedd hi marw yn lle ni mwyn i ni gael maddeuant. A mae'n hemynyddiaeth ni yn llawn o'r groes, emynyddiaeth Cymru. Mae mor gyfoethog. Chi'n gwybod, William Williams, mi ganaf medde fo tra bo anadl o fewn i'r ffroenau hyn am gariad yn dioddef ar ben Calfaria fryn, am goron ddrain blethiedig, am hoelion garwau rhyw, i ganu fennau deuog fel eira gwnnau. Y canu yn fanne gyda llaw ydi to bleach yn glanhau ni, yn gwneud ni wyn. Ac un o'n hoff emynau fi ydi emyn gen ddynes o'r enw Mary Owen. Gwrandwch ar hon. Caid modd i faddau pechod, i faddau beiau, a lle i guddio pen yng nghlwyfau dyfnion Iesu fy'n gweidu ar y pren. Anfeidrol oedd ei gariad, anrheithol oedd ei gyr, yn marw dros bechadur o dan yr hoelion dyr. A wedyn mae'n ail bennill, a dyn ni'n gwybod pwy sgwennodd hon, ond mae'n un o'r emynau mwyaf gwefreiddiol. Un waith am byth oedd ddigon i wisgo'r goron ddrain. Un waith am byth oedd ddigon i ddiodde'r bicell fain. Un aberth mawr yn sylwedd yr holl gysgodau i gyd. Un Iesu croesoeliedig yn feddyg drwy'r holl fyd. A mae hwnna'n dod â fi at y pwynt ola. Mae Iesu, y Mesia, ydy'r brenin sy'n iachau. Y Mesia oedd y meddyg da. Oedd o'n dod â iachad corfforol i bobl pan oedd o'n rhodio'r ddaear yma. Oedd o'n dod â iachad emosiynol i bobl, i fywydau pobl. A mae o isio dod â'r iachad i'ch bywyd chi ac i mywyd i. Oherwydd, den ni gyd mewn mes i ddweud y gwir. Den ni'n gaeth i bechod, a mae gynnon ni angen yn rhyddhau, mae gynnon ni angen yn hiachau. A dyna pam ddath Iesu Grist. Meddyliwch, mor aruthrol fawr ydi cariad mae'r tad ydi ddangos ato ni. Dyn ni'n cael yn galw'n blant Duw. Ac mae'n berffaith wir. Y rheswm pam nad ydi'r byd yn derbyn hynny ydy bod nhw heb weld a nabod y Mesia chwaith. A mae Iesu isio i'w blant, chi a fi, fod yn debyg iddo fo. Mae o isio i ni garu Duw a charu'n cymydog. Pan ydych chi'n meddwl am y peth, chi'n bod, un o'r pethau mwyaf chwildroadol ar ei Iesu Grist dweud, oedd carwch eich gelynion. Carwch eich gelynion. Dyna oedd Duw wedi wneud, oedd ni'n elynion iddo fo. Ond mae o'n dweud bod ni fod felly, carwch eich gelynion. Be mae'r Rhufain yn ei ddeud? Wel, be mae'r Rhufain yn ei ddeud ydy, lladdwch eich gelynion, concrwch eich gelynion, cadwch eich gelynion dan reolaeth. Ond oedd Iesu Grist yn dod ar rhyddid. Dwi wrth ymwodd efo hanes o wraig o Samaria. Mae chi ddynes oedd ar y tu allan, oedd hi ar y tu allan am ei bod hi'n ddynes, ond hefyd am ei bod hi'n Samariad. Pobl ar y tu allan oedd y Samariad. Ond mae Iesu Grist yn dod ac yn cynnig cariad Duw a bywyd iddyn nhw. Ar ôl bod yn sgwrsio fo Iesu, oedd y wraig wedi rhithro nôl i sychar a dweud, mae'n ddyn fama, mae o wedi dweud, oedd o'n gwybod popeth amdanau. Tybed os mai hwn oedd y Mesia. Tybed os mai hwn oedd y Mesia. A mae y pentre i gyd yn dod allan i gyfarfod Iesu. A dwi wrth ymwneud efo'r adnod ar ddiwedd yr hanes yna. Maen nhw'n dod at y wraig ac yn deud wrthi, den ni'n reit siŵr, den ni'n credu am bod ti wedi deud dim byd. Den ni'n credu bellach ac yn reit siŵr mae hwn ydi achubwr y byd. Achubwr y byd. Un o deitlau arall, cesar y sylwch, achubwr y byd. Yn rhy aml, den ni wedi rhannu'r efengil efo pobl fel petai unrhyw fath o broblem fathemategol neu broblem gyfreithiol. Hynny ydy, dyma chi'r broblem, dyma'r ateb, felly den ni'n cael yn hachub trwy gredu'r datrysiad i'r broblem.
trwy gredu beth ydy'r ateb i'r broblem. Ond nid dyna beth ydy'r efengil. Beth ydy'r efengil ydy perthynas hefo'r Mesia, perthynas efo Iesu Grist. Dydy Duw ddim danfon fformiwla neu athrawiaeth i'n achub ni. Dod i hun ymherson i fab Iesu Grist nath o. Dod i achau yn briwiau ni, dod i'n hachub ni, dod i'n codi ni o farw'n fyw, dod i'n trawsnewid ni. Agape oedd y ffordd. Nid grym y merodraeth rhyfen. Cariad hunan aberthol. Chi'n gwybod, mewn byd, a dyn ni'n byw mewn byd felly heddiw, lle mae ymerawdwyr, llywodraethau, meistri yn cam ddefnyddio grym ac yn gorthrymu pobl dlawd. Mae Iesu Grist yn dod ac yn cynnig ffordd wahanol. Nid tyfiant economaidd sydd yn mynd i'n hachub ni. Nid llwyddiant economaidd Pryden a Chymru ar draul rhannau eraill o'r byd sydd yn mynd i'n achub ni, ond cariad a chilioni. Ond mae rhaid i mi ddeud hyn i gloi. Nid aberth oedd y diwedd. Nid aberth Iesu Grist oedd diwedd y stori. Ar fore Sul y Pasg, be ddigwyddodd? Mi gododd o'n ôl yn fyw. A wyddwch chi, mae hon wedi cael ei disgrifio fel y foment bwysica mewn hanes. Mi fedrech chi ddadlen na i farwolaeth o ar y groes oedd hynny, ond y cyfuniad o'r ddau wrach. Yr atgyfodiad ac atgyfodiad corfforol oedd o. A mae'r ffaith bod Iesu Grist wedi atgyfodi'n gorfforol yn dangos i ni bod Duw, bod o'n poeni am y byd materol ma oedd o di greu, y byd oedd o di dweud amdano fo, oedd o di edrych arno fo a dweud i fod o'n dda. Mi roedd y byd yma yn bwysig, ac mae'r byd yma yn bwysig yng ngolwg Duw. Y byd nath o'i greu. Dyn ni'n darllen yn Genesis gymaint oedd o wrth i fodd hefo'r hyn oedd o wedi greu. A dydy Duw ddim wedi rhoi fyny ar ei fyd. Atgyfodiad Iesu ydy dechrau y broses o iachau y greadigaeth. A dyna pam mae pethau fel newid hinsawdd, gofal am y greadigaeth a pethau felly yn bwysig. Dyna pam dyn ni'n galw pobl i droi cefn ar bechod a chredu'r newyddion da. Dyn ni eisiau i bobl brofi a chad ysbrydol, darganfod y Duw sydd yn gariad yn Iesu Grist. Y Mesia sydd yn ymgorfforiad o gariad Duw. A wyddwch chi be? Mae Duw yn dal i chwildroi bywydau heddiw. Dwi'n nabod chi gyd yma, dwi'n nabod pwy bynnag fydd yn gwrando ar y fideo yma, ond lle bynnag ydych chi, mae Duw yn gallu chwildroi eich bywyd chi. Mae'r brenin ddath i achau yn dal i achau a thrawsffurfio bywydau heddiw. Diolch iddo fo. Amen.